claim dia nasional dah lo. Ini nali tumpang media korte tumpang nak tu kalau dia lo. Tuwe apa tu nak itu. Ili tu makorte pusing ini. Yes, claim back. Lapen itu tu bangke Okejor fish market along amen langsung si bang hekpon ho Nirul Islam pusi bang hekpon jo son of Nainul Islam alang li tu kupi pen kecepul ne pon setame lapuan ili tu pan elang tot pen ini ili tu mahem tikuk ili tu karbiang long akibidela long lapuan ang claim hai ili tu atokan do langsung nak hak claim kedam ke dupi kat hek tamil tu cecar don dede lo antai pini ili tu mahem ti ku daksi karbiang long arara to ke hek diri tu ka cikrong tum an ke la daksi do lap lo la paan boy la analog sama elang tum claim hek ke la ke ili tu makar biya rara tum ke hek ding tum an sala mit crack ni ring mi tapi ending oi mi lam lo ba lasi la puson nangit ko ke mupen ke dak ni tom presiden tu ta na ang tong na pachini lo batay lo ulit yung pala sonak hak ilitum laso incident ke po laso market long di kwa hichi lo laso min market long di po ke batay lo ulitu ke cecak na kasi nona bang ke ilitum ke cecak on apor anang ilitu lo lasi ilitum in tankring pen ilitum sedanang ji alang litum pa lahai ba trading license pen dang lo alang tum kunapen na kaya bang hek pamekan ni mupen no presiden lapu mai pu tungi pu sona alang tum kunapen ma kaya bang lahai apu thang apo ili tum check and balance ili tum claim bolute la anso se ili tum lo in flux bang la ili tum long la anso se ili tum hiri me ili tum long non ke bang ji tame ili tum ki pu phira ji ili tum chi pure phik alde ili tum phowek ji pini tum ya sona thang ili tum sona thang phowek ji la si ili tum kacheri me ka bang gala hano non kecari elitum CM council long kecari CM Dr. Duliram long hang pendang long elitum long council long taxation department long ana tum setame la pichi asu tum ana bake tang hek pen la trading license in tham ket nang chi la pen tum ni tum karbi tum ki claim un ana saya bake alang tum kai kita cerap du nang gi personally tum pini nang tum media hoy thengno pen pachini dun lo asi nilitum pini nilitum thengno nang pachini dun ke nilitum non ke aprang ke bang sedam nilitum la anso selin nilitum pang thek ponji la pen mupen asona kakala labor union tum alang litum ajha ke fake I card pen gipi kam ke paklen la puson da nilitum ke thek dun long la pen kachini do la sel alang litum pan amen sung selo nona bang ke sedame mu ilitum ang bong chi otlo apian bang ke ilitum aning oilak ji ala bening choi meji la se alang le tum tong se kot pen la hai alang le tum pan ang hong ben ke bang ke chi ke be so tum hat am pang thekra la dak pen I card pen dang lok alang le tum pan ku pipi ma alang tum han ki la ke pang thek hor mu ki pi bon ana bang ke han lap si dak pen to er nang ji pusin le tum chuning ri le pen ke la so agurja tumi na la ho ke pobek agurja pobek bang alang li ahem ke panbari pusi arjula panbari long ke hoy forest along li pote hoy railway along li la se alang li phana la council ba chita thamli et nai bang la long le da forest government along le long ke tuat la pen ke il tu ke datang la thailong lu no ke songa amai pu phan to mane member phan se ke theng ke chok lok se non en klan ke datang tuning sim long council long taxation department the call of taxation department aista mat inspector man si sukhanjam long ke theng ke chok la si dame il tu council damang ke just being chok ke chok chidi kerak me actually uniform and which uniform duty ke claim uchi actually appearing se et ke theng ke chok si dame il tu council da istam rira har ke being chok kali ala li tumara ko si business claim box sa long box la si la sona kali dia naik kubang la si dia macam macam ada tu ni no mana kau pakai no kau mana yang claim kamera dapat langkah kubang aja no trading license doa do anda ke chok che tawang an mate la gurja non di market long puri tong anda being than job lain ku bang nu la ke chok che be pan kali la solo got do ana gurja to ana being than nei I think istiver la tu pasi kadu ka be do an kan than eta ko long di kue plangan ke lebih kai ke matala alam ti masih problem ang beri ti mati kai tala tu yang curi illegal itu akan si Cafe Masaya Kemalo
korte doon juro lapen militum tini press meet dorapen cafe amaiku ingkuinti lapen secretary Soron Singh rumpi nampu dia amaiku lapen nili amarke nili menke Sanjay Timo KSYC president lalo keong dong alam ke pu isang ko tani yelo lapen atumi son incident ke dong ko di lolo lagi minggu pikalang iritum ini tengah di malong si iritum akorte KSE Klembang tu areng ke sunan lasi la sona kaksi aprang ke dam tangta iritum akorte areng sulo laku dirta MMPM Cini lo laso amunet si aprang ta kitengdun war dulong laso amunet amasi lasi laphan ke lo arona tengpen sotak pen insai nangi jong si insai se gat lonte la militum song ke doan la non militum la pan si chetom lo lapen ako belek dolan kala tumentan itum ching wai tuji ke se tum ke povek atumentan itum ching wai tuji alang itum pen membra si sotak pen alang itum pan insai nangi bang itum do tip teng lapen dolan militum la det kali nya khai pen ke ilitum nona banke kaphere me alam banke do piglo la det ali itum misri tum do lang hem long hem nai kim tum long ilitum ke hem che tum ya ke sitala tum ke nopak kuni la son si ot krai si hem long kam nang klem nai nang klem ji la si la huyat tum phan labor union penta la tum phan license bang in phan lam nang ji la pen la tum phan pang thek pa me nang yong se pang thek the lonte hala ठिकादार बैंसी आदाय चे नंगी अलांग लितुम हान एकदम माने डॉक्यूमेंट्स है पूरा पांथेक पामे मे प्लॉन्टे अलांग लितुम हान कामबाक लेम लोंग ले नंगी अपन शॉप इन खाने नंगी पसी केवांगी लांगे मिलितुम ला सो बैंका लेबार के चेक नंगा मिलितुम टैंकरिंग पेन जेसोंग कोंदी लमंगला मितुम ओथिबजी